Darwa ka mga dolphins ang natigayon mabuul kang PNP Maritime Police kag Local Government Unit kang San Jose sa baybayon kang Maybato Norte sa banwa kang San Jose. Matapos makabaton kang impormasyon ang mga awtoridad nga may nadawi ang pira ka mangingisda, gilayon nanda dya nga ginrespondihan, kag anda na lang nasapuan ang nakahigot sa tunga kang baybayon ang darwa ka patay run nga dolphins. Ang dya nga dolphin, nabuul namun dya paagi sa mga impormasyon man nga may dolphin kuno nga nakuha. Mga nga report sa amun nga amo na may dolphin. Kay amo na nga gin-aksyonan namun dayon nga nag-conduct kami sang operation sa mga alas 11 kaina. Amo to nga na-recover namun sa baybayon sang Barangay Malayba sa San Jose. Amo to nga ginkuha namun kag ginguyod pa higad. Kag amo dya nga isda, endangered species dya. Nabilong dya sa Section 97 sang RA 8550. Section 97 sang RA 8550, Philippine Fisheries Code of 1998. No? Amo dya mga endangered. Gani dapat ang aton nga mga pumuluyo sa higad baybayon kag mga mangingisda, lihog lang, indi ninyo gid pagdakpon ini nga mga isda kay dako nga mga penalidad ang inyo maguman sa kon kamo ang madakpan kag makasuhan. Ang dya nga mga isda, nakuha dya gabi pa. Kag ginbangot nila sa higad nga nakakuan sa tubig para indi makita. Ginapaandaman gid kang awtoridad ang publiko sa pagpamatay kang dyang mga sapat, bangud pwede kaw mapreso tubtub 10 ka tuig. Ang darwa ka mga dolphins, gindesidiran dya nga idar-un sa BJMP San Jose. Para sa Ko Patrol, Peter Saldivar.